Mae Eisteddfod yr Urdd Sir Ddinbych 2022 wedi cyrraedd o'r diwedd. Cymdeithasu, cystadlu a llond lle o sbri. Ac I ni yma yn eich chanol I. Wrth gwrs bod ni. Chi'n barod am dro rhan y maes? Dewch dy fi. A gobeithio bod Weles dy chi. Fan hyn. O, ma' 'na fwrlwm! O, ma' 'na fwrlwm! Beth i'n caru am faes Eisteddfod Sir Ddinbych yw'r ffaith bod y ffair reit wrth y brif fynedfa. Pwy sydd ddim y moyn chwyrlu gwgan, y peth cynta wedi cyrraedd. Mae fel ffair ma. Ha! Joc ydy'n camera yma gyda llaw. Da iawn ti Dan, gei di credit am hwnna ar ddiwedd y rhaglen. Helo, chi ar y teledu? Gwenwch! Bore da! Mr Urdd! Helo! Gen I selfie? Ydy hwnna'n iawn? Sorry, miss. O, Mr Urdd. Ti'n licio hwnna? Ti'n mwyn y to? Difa. A mewn fyna, mae prif stiwdio yr Eisteddfod. Fyna mae Heledd a Tristan yn cyflwyno. Sgwn I os ydyn nhw yna yn barod. Helo! Fi wedi clywed am rhoi'r ffidil yn y to o'r blaen, ond byth rhoi'r ffidil yn yr ardd. Gwych. Sa'n moyn chwythu trwmped yn unan, ond oedd y jog yna'n dda. Yn ble? A cwng hartre I am yr wythnos. Pafiliwn S4C lle fyddwn ni'n gwneud 2 sioe y dydd drwy'r wythnos. Chi'n ffansi cipolwg gefn llwyfan? Dewch dy fi. Falle welwn ni celeb neu ddwy. O, helo! Helo, helo, Cati! Helo, Cati, fi ni am diolch yn fawr. Eisteddfod gynta di fel cyflwynydd cyw. Sut mae'n mynd? Dda, mae'n mynd yn rili dda. Dwi'n mwynhau pob eiliad a dwi'n caru gweld y plantos bach achos dyn ni'n cyfarfod na ddo, felly... Yes! A mae sioe gyda chi mewn 5 munud, 10 munud. 5 munud, ie. Gloi, Cati, baradau. Tara, Cati. Helo. Fi nôl ar y llwyfan a pwy sy'n ma? Celeb arall, bendant. Ahoi! Ahoi! Sut mae Eisteddfod Sir Ddinbych I gymharu gyda eisteddfodau eraill? Hyd yn hyn, mae'n argoeli fod fyny efo'r gorion, achos mae'n lot o bobl ma'n does. Mae pawb yn falch o fod nôl, a mae'n just bwrlwm ydi gair Eisteddfod. Bwrlwm, dwi wedi gael o fewn. A ni reit yn ei chanol ni, ydyn ni. Mae nhw'n heidio yma pan mae'r sioe yn cychwyn, a mae'n anhygoel ddifwyr, a mae'n gret yn dydi. Nawr te, I fi ddim yn neud Sioe Stwnsh ar ben yn hunan. Ond sgwyn ni, lle mae gweddill y cast? O, a dyma ni, gefn llwyfan, yn cael chillax. Sy'n beth da, achos ni newydd orffen sioe cyntaf dydd, siaraddi. A fi wych. O'na lot o blant yna. Oedd hynna'n neis, gweld yr holl wyneba. Jen, beth ydw hoff beth di am yr Eisteddfod? Hoff beth fi am yr Eisteddfod, mae'n cwestiwn daws. Swn i'n gorffod gweud y bwyd, I fod yn onest. Miriam, beth ydw hoff ddarn di o'r sioe? Pan mae Jed yn rhoi pei stwnsh yn ei wyneb. A dwi ddim yn gorfod. O ffran pawb hwnna, fi'n meddwl, yna. Jed, beth ydw hoff ran di o'r sioe? Pan mae Miriam yn cael pei stwnsh yn wyneb I. Mae dyn ni sioe arall I baratoi amdani, felly ie. Bantwa ni! Pwrdd ni! 1, 2, 3! A dyna ni, blas I chi o'r Eisteddfod yr Urdd fwyaf I fi wedi bod iddi eriod. Reit te, fi off i'r pentre bwyd am hufen Ia. Mae'r Eisteddfod yma yn waith llwglyd. O, a mae'r haul yn y mas! Yeah!